à Jeanne Tribun. Ami, vous avez beau, dans votre austérité, n'estimer chaque objet que par l'utilité. Demandez tout d'abord à quoi tendent les choses, et les analyser dans leur fin et leur cause. Vous avez beau vouloir vers ce pôle commun, comme l'aiguille au nord faire tourner chacun. Il est dans la nature, il est de belles choses, des rossignols oisifs, de paresseuses roses, des poètes rêveurs et des musiciens qui s'inquiètent peu d'être bons citoyens, qui vivent au hasard et non d'autres maximes, sinon que tout est bien, pourvu qu'on ait la rime, et que les oiseaux bleus, penchant leur col pensif, écoutent le récit de leur amour naïf. Il est de ces esprits qu'une façon de phrase et certains choix de mots tient un jour en extase, qui s'enivrent de verre comme d'autres de vin, et qui ne trouvent pas que l'art soit creux et vain. D'autres seront épris de la beauté du monde et du rayonnement de la lumière blonde. Ils resteront des mois assis devant des fleurs, tâchant de s'imprégner de leurs vives couleurs. Un air de tête heureux, une forme de jambe, un reflet qui miroite, une flamme qui flambe. Il ne leur faut pas plus pour les faire contents. Qu'importe à ceux-là les affaires du temps et le grave souci des choses politiques. Quand ils ont vu quels plis font vos blanches tuniques et comment sont coupés vos cheveux blonds ou bruns, que leur font vos discours, magnanimes tribuns. Vos discours sont très beaux, mais j'aime mieux des roses. Les antiques Vénus, aux gracieuses poses, que l'on voit, étalant leur sainte nudité, réaliser en marbre un rêve de beauté, ont plus fait, à mon sens, pour le bonheur du monde, que tous ces vains travaux où votre orgueil se fonde. Restez assis plutôt que de perdre vos pas. Le lys ne file pas et ne travaille pas. Il lui suffit d'avoir la blancheur éclatante. Il jette son parfum et cela le contente. Dans sa coupe, il réserve aux voyageurs du ciel une perle de pluie, une goutte de miel, et la sylphide, au bal d'Oberon invité, se taille dans sa feuille une robe argentée. Qui de vous osera lui dire, paresseux, parce qu'il ne fait pas de chemise pour ceux qui, grelottant de froid et les chairs toutes rouges, se cachent en hiver sous la paille des bouges, et qu'il ne pétrit pas de ses doigts blancs du pain à tous les malheureux qui vont criant la faim. Qui donc dira cela, que toute chose belle, femme et musique aux fleurs, ne porte pas en elle, et son enseignement et sa moralité? Comment pourrons-nous croire à la divinité si nous n'écoutons pas le rossignol qui chante, si nous n'en voyons pas une preuve touchante dans la suave odeur qu'envoie au ciel le soir la fleur de la vallée avec son encensoir? Qui douterait de Dieu devant de belles femmes? Ah, veillons sur nos cœurs et fermons bien nos âmes. Laissons tourner le monde et les choses aller, sans que nous la poussions, la terre peut rouler, et nous pouvons fort bien retirer notre épaule, sans faire choir le ciel et déranger le pôle. Se croire le pivot de la création est une erreur commune à toute ambition. On est persuadé qu'on est indispensable, et l'on ne pèse pas le poids d'un grain de sable aux balances d'airain des grands événements. L'on tombe chaque jour en des étonnements, à voir quel peu d'écume au torrent de l'abîme fait un homme jeté de la plus haute cime, et comment peu de temps pour grand qu'il est passé, par le premier qui vient on le voit remplacé. Nos agitations ne laissent pas de traces, c'est la bulle sur l'eau qui crève et qui s'efface. En vain l'on serait dit,
toujours d'un flot égal, le fleuve, à travers tout court au gouffre fatal, et dans l'éternité mystérieuse et noire, entraîne ce gravier que l'on nomme l'histoire. Quand votre nom serait creusé dans le rocher, l'étarissable flot qui semble le lécher, ainsi qu'un chien soumis qui veut flatter son maître, de sa langue d'azur le fera disparaître. Et si profondément qu'est fouillé le ciseau, le rocher à coup sûr durera moins que l'eau. Et vous, mon jeune ami, tête sereine et blonde, à la fleur de vos ans, pourquoi tenter une onde qui jamais n'a rendu le vaisseau confié? Où retrouverez-vous le temps sacrifié? Et ce qu'a de votre âme emporté sur son aile, des révolutions, la tempête éternelle? Pourquoi, tout en sueur, sous le soleil de plomb, le sirocco soufflant, suivre un chemin si long et traverser à pied ce grand désert de prose? Quand le ciel est d'un bleu d'outre-mer, quand la rose offre candidement sa bouche à vous baiser, à l'âge où les bonheurs sont tellement aisés, que c'en est un déjà d'être au monde et de vivre. De ces parfums ambrés, le printemps vous enivre. La fleur aux 12 yeux bleus vous lorgne avec amour. Les oiseaux de leur nid vous donnent le bonjour. Et la fée amoureuse, afin de vous séduire, se baigne devant vous dans la source et fait luire, à travers les roseaux, sous le flot argentin, son épaule de nacre et son dos de satin. Mais, sourd à tout cela comme un anachorète, vous foulez sans pitié la pauvre Violette. La fée en soupirant rattache ses cheveux, rouge d'avoir pour rien fait les premiers aveux, et reprend tristement ses habits sur les branches. Si vous aviez voulu, 4 licornes blanches, au pays d'Avalon vous auraient emporté. Dans les tourelles d'or d'un palais enchanté, vous auriez pu passer votre vie en doux rêves. Mais non, sur les cailloux, sur le sable des grèves, sur les éclats de verre et les tessons cassés, à travers les débris des trônes renversés, vous avez préféré, faussant votre nature, pieds nus et dans la nuit, marcher à l'aventure. Vous avez oublié les sentiers d'autrefois, et vous ne suivez plus la rêverie au bois. Tout ce qui vous charmait vous semble chose vaine. Vous fermez votre oreille au babil des fontaines. Et diriez volontiers, silence, au rossignol, le front tout soucieux et penché vers le sol, vous passez sans répondre au gai salut des merles. Où donc est-il, ce temps où vous comptiez les perles et les beaux diamants aux éclairs diaprés que répand le matin sur le velours des prés? Avec un soin plus grand que pour des pierres fines, vous enleviez aux fleurs les gouttes argentines, qui prenant pour cordon un brin de ce fil blanc que la Vierge des cieux laisse choir en filant, et vous en composiez, enfantine merveille, des colliers à 3 rangs et des pendants d'oreilles. Quels crimes ont donc commis ces chers coquelicots, qui, passant leur front rouge entre les blés égaux, au revers du sillon, dans leur petite langue, vous faisaient autrefois de si belles harangues. De votre négligence, ils sont tout attristés et se plaignent au vent de n'être plus chantés. C'est en vain que Juillet les convie à sa fête, ainsi que des vieillards, ils vont courbant la tête. S'ils pouvaient noircir, ils se mettraient en deuil. Les bleuets désolés ont tous la larme à l'œil, car ils vous pensent morts et ne peuvent pas croire que vous avez perdu si vite la mémoire. Des entretiens naïfs et des charmants amours que vous aviez ensemble au midi des beaux jours. Amis, vous étiez faits pour chanter sous le hêtre, comme le doux berger que Mantoue a vu naître, la blonde Amaryllis en couplet alterné. De sauvage odeur vos heures tout imprégnées sentent le serpolet, le thym et la framboise. À vos molles chansons le bouvreuil s'apprivoise, et, tout émerveillé du sommeil des ormeaux, descend de branche en branche et vient sur vos pipeaux.
fera sortir le tonnerre des Grecs de nos bouches formées au chant élégiaque. Laissez cette besogne aux orateurs braillards qui, le pied sur la borne et les cheveux épars, jurent à ces gredins, tout grouillant de vermine, qu'ils ont vraiment sauvé Rome de la ruine. Rome se sauvera toute seule très bien. Ses destins sont écrits, et nous n'y ferons rien. Qui pourrait enrayer la fortune et sa roue, que le char de l'État s'enfonce dans la boue, ou, par les rangs pressés de ces bétails humains, s'ouvre en les écrasant un plus large chemin. Nous trouverons toujours dans l'ombre et sur la mousse quelques petits sentiers par une pente douce. Regagnant le sommet d'un coteau séparé, d'où l'œil se perd au fond d'un lointain azuré, et nous attendrons là que notre jour arrive, voyant de haut la mer se briser à la rive, et les vaisseaux là-bas palpiter sous le vent. La mort n'a pas besoin que l'on aille au-devant. Marchand, homme de guerre, orateur et poète, la mort de tout cela fait de pareils squelettes. Pour sa gerbe, elle prend l'épi comme la fleur, et ne respecte rien, ni forme, ni couleur. Elle va, du coupant de sa courbe fossile, jetant bas le vieillard avec la jeune fille. Elle fauche le champ de l'un à l'autre bout, et dans son grenier noir, elle serre le tout. À quoi bon s'efforcer jusqu'à perdre haleine, courir à droite, à gauche, et prendre tant de peine, quand peut-être le fer, près de notre sillon, se balance et fait luire un sinistre rayon. Quelle chose est utile en ce monde où nous sommes, et quand la vieille a mis en tas ses gerbes d'hommes, qui peut dire lequel était Napoléon, ou l'obscur amoureux des roses du Vallon, qui le décidera? L'existence est un songe où rien n'est sûr, sinon que le même ver ronge. Le corps du citoyen utile et positif, et le corps du rêveur et du poète oisif, entre la fleur qui s'ouvre et le cerveau qui pense, entre néant et rien, quelle est la différence?